Lipun channel bu mityeng tabiriba khwai tarabu channel asigi maikeidagi taramna okseri iramdamgi oiba phungawari loinana tonghan furup kanglupki wari masa kayama channel asina miyamda lepa leitana khudol tamjari loinana channel asibu hena mapung phana bagidamakta adom-adom thaujal nizari mayam da khudol tamjari phungawari sab koklabi Rajkumari phungawari asi pathok serakpa matamda wahi wata soi khilan khiba yawrabasu tabiriba pumnamakna ngakpigani haujik lobirasi phungawari sab koklabi Rajkumari thaina mamangida leibak amada ningthau ama palami hairiba ningthau asi yamna kanna naraklami mahakna theba amabu hatuna theba adugi mahi thakpa pamlami mahakti naduna leibanina mahaki amata pokchaba Rajkumar aduna theba adubu thibu oina umang amada laklami asumna asum lakpada theba amana magi mamangda samlaga chatkhi Rajkumar adusu theba adubu tanaraklami theba adusu yamna yangna chelami Rajkumar aduna theba adubu asukpa umang adu phauba tanaraklami khanghaudana theba aduna laimaida leiba haifetna lauba leikhun amada changkhirami madudagidi Rajkumar aduna theba adubu leptana asum tanarami kona thangdadi Rajkumar aduna leikhul aduda changlubadadi achogba surung amada taraklami surung adugi hek loramdaida achauba hingchaba ama leirami Rajkumar adudi aduk chauba hingchaba adu mapunsida amukta phauba ukhidri hingchaba du ubada Rajkumar adu yamna kirami hingchaba aduna laubada surung manung adu yamna hongna nilami mahaki khonjel adu hene hena ninduna leirami hingchaba aduna Rajkumar aduda lauraklami hey nupa macha nangna aigi thebabu phage honarubadi haujikti aina nang oina pharedo hingchaba aduna magi makhut amana Rajkumar adubu pharami aduga manakta leiba achauba upu amada hapchilami upu adugi makhumdu khumjinduna solonsin khirami upu aduda yauba apikpa makhul amana Rajkumar adubu sor honba ngamjarami Rajkumar aduna khalami oh ai upu asigi manungdagi punchi chupagi oina thokpa ngamlaroidaba asumna pung khara haukhirami karigumba kanda Rajkumar adu tumlammi adubu naduna leihoba mapaning thogi maramda wakhal yamna khalami aduga loinana matau karamna upu asidagisu nanthokadagi hainasu wakhal tawrami khanghaudana upu adugi so hangdorakpagi makhol Rajkumar aduna taraklami upu adugi makhum adu hangdoraklami matam aduda Rajkumar gi mitmangda masak matau yamna phajarabi laisabi ama leptuna leirami nupi adudagi hena phajarabi magi mapunsida kanagumbi amatasu ukhidri mahak ingak ngaktuna leirami nupi aduna momo noktuna hairaklami aihak ase nahakna tanarakhiba theba aduni aihak Rajkumari amani aihak sap amagi maram oiduna ayuk nungthilgi matamdadi theba ama oi aduga numidangi matamdana ai amuk Rajkumari oi nahakna aibu tanarakpana nahaksu awaphamda taredo nahakkidamak ai karisu nungaijade ai nahakpu surung asidagi thokhinaba lambi ado soidana singani Rajkumar aduna hairaklami nahakti nasakna tau yamna phajai aidi nahakpu urubadagi pungau ngaukhre aidi mafam asida nahakpu yengduna punchi chupa laiba ngamgani Rajkumari aduna amu hairaklami adubu aidi ayuk nungthilgi matamdadi theba onduna laigani numidangi matam adum oiduna layu haibadi yaroi aduga hingchaba adu matam ama hektada mafam asida lakpa yai haujik mahak Satan ba chatkribani nahak khaktana
mahaki saklen adu mapung pharoi haiduna atopa sa amamuk thiba chatkribani panganu masigi khudong chaba si loduna nahak mafam asi thadokduna yamna thuna chatkhro surung asigi lambi thokphamado aina takani nayumda thuna halahuro Rajkumar aduna Rajkumari adugi thaujal wahi aduda yamna thagatcharami mahak Rajkumari aduna piriba pautak adu pangthoklami asumna Rajkumar aduna Rajkumari adubu kaina yathang piramladuna surung adu thadokduna mayumda halaklami adubu mahakna mayumda yorokpa matamdadi mahaki mapa ningthau adu siduna leiramle konung adu mikap mirau kholtana pungthan thalami Rajkumar adu aduki matik thawai yamna wajarami matam aduda mahak konung manungduda laisinba ngamlamde maram aduna mahak mapagi leirol chanba loiraduna konung adu thadokduna koichat chatlami mahakna turel amada thengnaba lairaba nga phaba nupa amaga magi mafi marol sing aduga onthoknarami maramdi mahakna mahak asi mayamda Rajkumar ni haibasi khanghanba pamlamde asumna mahak lairaba nga phaba mi saduna mahak laibak amadagi laibak amada koichat chatlami mahakna chak lamlaklaba matamdana nga phaduna charami nga phaba nupa aduna mangonda pirakliba lang adudi yamna ngakpa lang ama oirami madudi lang adu achauba nga amana phawba thadakpa karisu ngamlamde lang adudi ishorgi matik mayai chenba langni haina mahakna khanjarami angakpa mayam adugi marakta Rajkumar aduna nongmadi achauba chaklen ama silamba sahar amada thonglammi sahar aduda numidang wairam khudingi konunggi sagol lami laktuna leibak adugi Rajkumari aduna malem asida khwaidagi masang matau phajabi nupini haina laurammi Rajkumar aduna mahakna surungda thengnarakhibi Rajkumari adubu ningsinglaklammi mahakna masa mathanta haijarami leibak asigi Rajkumari asina malem sigi khwaidagi masak matau phajabini hairibasi aina surung manungda thengnarakhibi Rajkumari adudagi karisu helamloida phare ai leibak asigi Rajkumari asigi masakto amukta yengduna masak kayam phajage haibado yengdaba yade maram aduna Rajkumar aduna Rajkumari adugi masaktu yenglunabagidamagta leibak adugi konung tamna laklami Rajkumari adu dolal mathakta phamduna leirammi Rajkumari adu yengba matamda aduki matik yamna phajarami adubu Rajkumari adugi naton adu khajiktangdi piklammi Rajkumar aduna Rajkumari adudi surungda leihaubi Rajkumari adugadi changdamnaba karisu yaroi haina khalami madudagidi Rajkumar aduna hairami Rajkumari asina malem sida khwaidagi phajabi Rajkumari natte mangondagi hena masak matau phajabi Rajkumari ama aina khange mahakna hairibadu magi manakta leiramba miyoising aduna tarami makhoina mahaki wasing adubu leibak adugi ningthau aduda tamlammi makhoina mahaku phaduna konungda puraklami leibak adugi ningthau aduna hairaklammi nahakla aigi ichanupina malem masida khwaidigi masak matau phajabi nupi natte hairiba nga phaba nupado nangna Rajkumari asidagi hena masak matau phajabi nupi ama lei haina haiba ai tare karigumba aina leibak asigi ningthau oiramdrabadi nang ngasaina nathwai ado manglagadabani adubu aina nangna hairibadu chummi takchanaba khudong chaba amatangdi pibige karigumba nangna ichanupi asidagi hena masang matau phajabi nupi adu puthokpa ngamdrabadi nahak soidana angang olhalgani maram aduna nahakna nupi adubu aigi konung asida purakadabani Rajkumar aduna ningthau adubu thagatlami aduga asumna hairaklammi iningthau ngasidagina hapta anigi matam pibirabadi aduga hapta anigi matam leiraga achauba chaglen ama numidangda sinbirabadi
ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯨꯖꯔꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯉꯥ ꯐꯥꯕꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯂꯧꯔꯤꯕ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥ ꯐꯥꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅꯕꯨ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯃꯕꯨ ꯈꯪꯅꯔꯝꯒꯗꯧꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯥ ꯐꯥꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯅꯥꯕ ꯐꯅꯅꯕ ꯊꯦꯕ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯥꯎꯈꯤꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯝ ꯆꯥꯡꯗꯝ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯐꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯆꯪꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯨꯝꯖꯤꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯆꯪꯐꯝꯅꯤ ꯈꯟꯕ ꯖꯒꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯨ ꯇꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯆꯪꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯐꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯅꯧ ꯑꯅꯧꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯡ ꯇꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯣꯟꯅ ꯊꯪꯗꯗꯤ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯆꯪꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯆꯧꯕ ꯊꯣꯡꯖꯥꯎ ꯑꯃꯅ ꯊꯤꯡꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯊꯤꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯉꯝꯕ ꯊꯧꯅꯥꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯊꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅꯃꯛ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯈꯟꯕꯗ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯗꯒꯤ ꯀꯟꯕꯤꯒꯗꯕ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯜꯂꯤ"꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯍꯣꯏ, ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯔꯛꯈꯤꯕꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯕꯒꯦ? ꯑꯩꯅ ꯉꯥ ꯐꯥꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯁꯦꯠꯂꯕꯁꯨ ꯁꯛ ꯈꯪꯕꯤꯔꯝꯂꯤꯕꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯏ"꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯅ ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯥꯛꯏ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯠꯇ ꯌꯦꯡꯏ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯑꯋꯥꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯇꯥꯖꯔꯕꯁꯨ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯏ꯫ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯆꯪꯂꯛꯑꯣ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯁꯤꯗ꯫ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯤꯊꯗꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ"꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯂꯛꯄꯒ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯨꯔꯨꯡꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯊꯤꯡꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯒ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯕ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯎꯄꯨ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯍꯦꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤꯕꯒ ꯎꯄꯨ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯣ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯞꯅ ꯂꯪꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯊꯤꯔꯝꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯨꯞꯄ ꯑꯃ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯦꯕ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯎꯄꯨ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯌꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯄꯨ ꯃꯊꯛꯇꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯆꯪꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯆꯧꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯆꯥꯎ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯝꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯆꯧꯕ ꯉꯥ ꯑꯃꯗ ꯁꯪꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯆꯧꯕ ꯉꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯊꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥ ꯀꯌꯥ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯗ ꯍꯪꯒꯠ ꯍꯟꯗꯥ ꯏꯔꯣꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯣꯟꯗꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯗꯕꯗꯒꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯀꯣꯡꯗ ꯂꯁꯤꯡ ꯃꯦꯟꯗꯨꯅ ꯈꯥꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗ ꯃꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯃꯥꯏꯗꯨ ꯋꯥꯡꯈꯠꯂꯛꯂꯝꯂꯒꯅꯤ"꯫ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯗꯨ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯗꯨ ꯇꯥꯏ꯫ ꯉꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯊꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥꯅ ꯉꯥꯡꯂꯛꯄ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯅꯥꯀꯣꯡꯗ ꯂꯁꯤꯡ ꯃꯦꯟꯗꯨꯅ ꯈꯥꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯏꯃꯥ, ꯅꯍꯥꯛꯁꯨ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯎꯄꯨ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯂꯣ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯔꯣꯏꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩ꯫ ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ
नखोई अनि याउरिबा उपु सिबु अइना साफगदबा मफमदा पुरगे उपु असि उना साबनिना इसिंगदा सोइदना ताउगनी मदुगिदमक्तदी करिसु मिपाइबिगनो अहल ओइरबी नुपी अदु राजकुमार अदुना हाइबदगी उपु मनुंगदुदा चंगलम्मी राजकुमार अदुना सुरुंगी थोंजाउ अदु हांगदोक्लम्मी ngachau aduna राजकुमार अदुगी मनाक तमना इरोइदुना लाक्लम्मी राजकुमार nga adubu mahaki akanba lang aduna hullaga pharami aduga turelgi mapana chingkhatlammi mahakna nga adu kangphanda hatoklammi aduga nga gi makudu magi phurit khawda hapchilammi राजकुमारी amadi ahal nupi yawba upu adusu isingda tawkhalaklammi राजकुमार aduna magi lang adu sizinaduna upu adubu kangphalda chingkhatlaklami upu adudagi राजकुमारी amadi ahal oirabi nupi adu thoraklami राजकुमारी adu aduki matik masak matau yamna phajarami madudagidi राजकुमार adu राजकुमारी gi makhongda khuru khudak kulami राजकुमारी adu urubada राजकुमार gi mamitu tangbaga chap manarami राजकुमारी aduna hairaklammi nahakna aibu kanbiba soidana lakani haibasi aigi thajabani adubu nahakna laklibasi matamdi khara thengle aina paba matamdagi राजकुमार अदुना राजकुमारी दा मागी वारी सिंह अदु लीदुना राजकुमारी अदुबो वाखल ताहलमी महांगना मखा तारमी नहांगना आइबु कनबिरखे आइना अमु नहाकु कनजब ngambasi आइगिदि लाइबक यामना फबनी हौजिकति नहांगना आइबु अमुक हन्ना कनबिरो असुमना राजकुमार अदुना राजकुमारी दा माले मसिदा ख्वाइदिगी मसक मतौ फजबी नुपी अमनी हाइदुना उत्पगी चांगिंग अमदा पुथोकनबा राजकुमारी दा वाफम सिंह अदु खंगलमी करिगुम्बा महाकना थबक अदु पांगथोकपा ngamdrabadi mahak soidana siragani haibadusु राजकुमारी अदुदा हाइरमी मदुदगिदी राजकुमारी अदुना हाइरक्लमी आई नहाका लोइनना चागलेन अदुदा सोइदना चटकनी चागलेन अदु नुमिदांग पांगथोकनी हाइबदुना आइगिदी लाइबक यामना फबनी राजकुमार ahal oirabi nupi amadi राजकुमारी मखोई अहुम अदु मालेमदा ख्वाइदिगी मसक फजबी नुपी लई हाइबा लैबाक अदुदा लाक्लम्मी मखोइना मफमदु यौरबा मतमददी अचौबा चागलेन अमा सिंदुना लैरम्मी निंगथौगी मनाइसिंगना राजकुमारबु हाटननबा सेम सारम्मी कना अमतना राजकुमार nga phaba nupa asina लैबाक असिगी राजकुमारीदगी हेना मसक मतौ फजबी नुपी अमा पुरकनी हाइबा करिसु थाजनरमदे राजकुमार अदुना राजकुमारी अदुबु अहल ओइरबी नुपी अदुगी कोकथक्ता पुरिबा उपु अदुदा लोटलम्मी nga phaba nupa aduna ningthau adugi mamangda hanubi amaga leplarabadu ubada maduda tilamliba miyam sing aduna hauna nokshilaklammi konungi phamnaiba singna nga phaba nupa aduna makhoigi राजकुमारी adudagi हेना फजबी नुपी अमा पुरक्प करिसु ngamloi haina मखोइदि हाना खंख्रबनी हाइना हाइनरमी मखोइगी लानमि सिंगना nga phaba nupa adubu phananaba manakta sangsilaklammi maduda राजकुमार अदुना हाइरक्लमी अंगंबसा मिकुप अमता ngaibikho maduda ningthausu yaraduna mangak nomlaklami राजकुमार अदुना mahakna nga phabada सिजिनबा फुट अदुदगी nga maku khara लौथोरक्लमी मफम अदु लुपा मचुगी लैचिलना पिक थनखी ngaihak leiraga mahaki furit khawdigi sana machugi nga maku amuk lौथोरक्लमी madudagi ka adu sana machugi laichilna pik thalami राजकुमार अदुना मिकुप अमतंगा ngaibi kho haina hairami madudagi di mahakna furit khaw adudagi mani muktagi nga maku khara लौथोरक्लमी maduda ngasaidagi laichil thajalamba adu phakhirami हंदक्ति मयामगी ममांग अदुदा मालेमदा ख्वाइदिगी मसक मतौ फजबी नुपी अदु nga phaba nupa amadi ahal oirabi nupi makhoi anigi marakta leptuna leirami lanmi sing adu राजकुमार अदुगी मनाक्तगी चाथोकना खिरमी निंगथौ amadi phamnaiba sing adu leimaidi yengthaduna leirami निंगथौ अदुना राजकुमार अदुदा हाइरक्लमी हे अथोइबा अइहाक नहाकी नफमदा माइथिरे हाइबा इसाना याजरे आइगी इचानुपी असिना
मालेम मसिदा ख्वाइदगी हेना मसक मतौ फजबी नत्ते मागी नातोन असी खजिक्तंग पिई मधुदगिदी राजकुमार अदु राजकुमारी अमदी राजकुमारी की ममादु पुदुना मयुमदा हलकलमी मयुम हेक यौबगा राजकुमार अदु राजकुमारीगा चावना लुहोंगलमी ngaगी maku aduna राजकुमारी दा थेंगबा मतमदा राजकुमारी अदु अमुक हना थेबा ओनखिद्रे महाकी साप अदु कोख्रे मधुदगिदी राजकुमार अमदी राजकुमारी लैबाक्तुगी निंगथौ अमदी लैमरेंबी ओइदुना यामना नुंगाइना पानखिरमी।